أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший долча Даьла ахире дӀайолалу вай бусалба дин хана. Даьлера нигат долаш вай уж 154 000 зикар мехмел. Пайхамара, пайхамара дина дика салават а баьнна мел. АстагӀфируллахӀ, Даьлера гешт дар дехарах. Шадолча Даьлера Къуръан аят дешарах вай беш. Кхы даха еш Ӏамал вай бала, бала мел йола бала лулбайнас. صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам хилда цунна, Дала ший элча вайташ Мухьаммад пайхамар, вай пайхамар. Даьла элча ший муталлал салцун Дала къойле шийта йолчун, вай Дала хьажийна Даьла ду бала. Даьла элча ший устаз, вай Дала ший къинтӀера даьнна бакъдолча шаьхьатан шуьйра вай бусалба ший дин хана. Даьлера ехаш Даьла сагӀа ма хилда. Дала ший къахетамца цунна мохк мел даь, сагӀа даь, совгӀат бахьан даь, дуне беркате даь, Даьла цунна даккхош даь. Аз кхыча балийча Дала хьалха йоаккхийта. Аз те балийча Дала даш лакха долда. Мулк со йоаккхийта. Дала ший къахетамца ший шафаӀат, ший устаз гӀо, цунга вайга пайхамар уммат хьоашалгӀа. Дала цунах бола, бола пайхамар уммат хьоашалгӀа. Аслан, Аслан. Амин, амин, амин. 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 العباس. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إلا الله، أن محمدا رسول الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. توبة إنه هو التواب الرحيم. пайхамара дирза дика салават даьнна, астагӀфируллахӀ, Даьлага дестар дехар. Шахадат далар, Къуръан аят дешар, Дала вахта данна, Дала лулбайнас. صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам. Дала ший эшар вайтар, Мухьаммад пайхамар, вай пайхамар, Даьла. Даьла элча ший муьтӀарий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай устаз Хьажий Даьла духьа. Даьла элча ший устаз гӀалгӀа долча къинтӀера даьнна доккхача аьттан шуьйра шу бийсар вешин декъана яр Даьла элча. Дала ший къахетамца цунах мух мел бер, сагӀа де, совгӀат бахьан де, дуне бехкате бер, Дала Ӏаьсий бали ший Дала хьалха. Ӏаьсий бали ший Дала дакъа. Амин. Дала ший къахетамца шафаӀат ший устаз Дала къахетамца Амин. Дала вӀашагӀкхетар ший Дала лолда вайна. Сай кхаьнна. Хьамиска яр. Тхона нана, тхона да. Вай мехка даьхача хана, 48-й год, 47-й год, 50-й год да из. Кокчетаве областной аптеки управлени бахаш бар ераш. Курми слепота яхаш, цхьа лазар дар, йоккхал а вий, хьагӀуллаш, маьждиг мотт къовбанчул тӀехьагӀа Ӏомабар цу гуш. Гаргара саг, из лазар кхийтта аьнна, шийна хьагӀдеш, тхона нана Ӏами яхаш яр, Дала къахетам болба цунах, лаьрхӀа йиша яр из. Цу аптеке молха мий областной аптекера, риба жир даьккхе, гематоген даьккхе, бинт а, шийна могаш йолаш йола молха хьагулъе, дӀа-хьа ваха бокъо мичара, коменданта разрешени йоацаш. Спирт дале, цу аптекера даьккхе, даьккхе, лорашка аьле, аьле. Коменданта из пропуск яьккхе, дӀа а яхе, из риба жир дӀа а дале, из хӀама дӀа а яле, гаргарча наха. ЦӀа йоагӀар укх нана. Иштта да вар вона Израиль яхаш, Парагвай вар. Дика саг вар, цӀена бусалба саг вар. Дукхача наха новкъостал даь саг вар укх нана яр, укх да вар, эггара вай хала йолча хана. Е да, мало доацаш, да йиш йоацача хана, иштта укх нана яр, са гаргара сага шийна курен слепота хинна хьагӀдеш, иштта болх бу яр. Цхьа мискинг яр, Карабулак яха яр, Грозный яха, цигара йийха, укх хьайийна, укхаза хьаяккха, орц кӀезига дар укхаза. Карабулаке лоагӀа, укхо халахетар даьй, укхо вахьян кхай, Мухьаммад хаза дакъа. Со лоагӀа, шоана Даьла раьза хилва, шоай мел дан митта хьадаьсса, укх гӀулакха къахьийгад. Даьла раьза хилва шоана. Вай Элча раьза хилва, устаз раьза хилва шоана. Дала къахетам укх наха болба. ТӀехьа тӀагӀолла дош вайга болба. Салам алейкум. Хайр яр, хайр йола, цогӀалте. Укхо халахетар даьй, укхо во хӀама даьннай, цхьа саг вац. Ер ший хьанал шортта къахьега. Ший кулгаца хьадаьккха дезал иштта хьалкхебар укхо. Ши кӀаьнк шийга дар вон, айга хьаяьннай. ЗӀамига хана из марха воалаш яхар ер. Марха дӀабаьнна. Иштта моттиг яр вай салсиг. Шортта хинна хиннав, гӀадъяр ду. Дала зерат долда массане, ер дӀайолла моттиг галашки. Зах хӀама кхуврде аьнна вахар со. АллахӀа цига волчарга. ТӀаккха тахан цу метте дӀаводар ва саг юха чувеча, цу метте зикар даь, цу коа дале, цӀагӀа дале, хӀанз парень чу де. Цига дӀабахийта бахар нах. Тховсара бийса цига чу лораяьннай вай нах. Тамам. Цига зикар даь нах дӀабахийта. Тховсара укх таьзет да вай дерригаш. Кхоана, шоллагӀа бийса дӀа а метте, укхаза шиннахьа да вай. Аз а адам бехараш дехьа гӀоргба, ва шин турко бехараш дехьа гӀоргба.